Soal pengesin pemasangan reducer tambahan, yang pertama harus dibuka itu adalah ini. Jadi kita akan buka windshield ini agar bisa lanjut membuka visornya, windshieldnya ya. Nah, kita buka dulu buat yang ini kita buka. Wah, keras juga ya. Wow. Oke, kita sediakan pertama yaitu kunci 10 untuk membuka ini 3 baut di sini ya. Oke, langsung kita buka saja ya. Jadi kita akan pasang reducer plus klakson dan termostat pengatur suhu yang kemudian akan disambung ke kipas menuju ke controller di belakang. Oke, baut ketiga sudah. Kita lanjut buka baut yang bagian sebelah sini. Nah, ini dibuka dulu nih pakai obeng plus. Ini lumayan. Kita tarik. Aduh, saya lupa matiin MCB-nya. Kita matikan MCB-nya dulu. Oke, coba kita bikin jauh. Wow. Oke, terbuka. Luar biasa memang ya. Sebelah sini bautnya ikut. Pas dulu. Suaranya yang bikin kaget ya. Bunyinya seperti bunyi patah. Wah, lumayan juga. Aduh, bukannya ngeri-ngeri sedap. Oke, berhasil kita membuka. Nah, nanti kita akan pasang di sini yang barunya. Teman-teman sih ada yang buka sininya juga ya, cuman ya kayaknya harus dibuka deh biar dapat klaksonnya. Jadi kita harus buka ini biar dapat klaksonnya nanti. Oke, sudah ngos-ngosan saya. Wis, saya ngos-ngosan bukanya. Luar biasa. Plastiknya tidak kaleng-kaleng. Tapi kayaknya ada yang hilang di sini. Kayaknya jatuh ke bawah. Wah, ribet kalau jatuh ke bawah. Semoga tidak. Oh iya. Besi yang ininya hilang nih satu. Entah jatuh kemana besinya.
Oh itu dia, ini. Nah, ada susah juga. Jadi kalau buka memang jangan takut-takutan ya. Kalau takut-takutan ya kayaknya tidak bakal terbuka. Luar biasa ini. Aduh, mendung lagi. Semoga tidak hujan ya. Wah, apa ini? Dol kah? Wah, sepertinya yang ini dol nih. Susah dibuka kalau dol gitu. Oke, nanti kita lanjut ya. Intinya dibuka semua dulu. Langsung kita per kabelnya aja ya nanti ya. Saya akan buka setelah melepas. Ini sumpah. Ternyata ada triknya juga melepas ini ya. Jadi bukan hanya sekedar lepas tarik. Jadi nah, kayak gini saya jelasin nih. Ini kan penguncinya bentuk L gitu. Dia kan mengunci ke sini. Sehingga ketika mau dibuka, berarti dia otomatis untuk biar membuka ini dia harus ke L keangkat gini ya. Nah, masalahnya bukan di sini sebenarnya. Masalahnya itu yang di ini mau patah nih. Karena salah trik buka nih. Masalahnya itu yang ini. Nah, masalahnya itu yang di sini malahan. Jadi, di sini kan ada penguncinya tuh. Nah, ini ada pengunci kecil ini nih ya. Jadi, bukanya itu tangan dimasukin ke dalam biar kalau dari belakang tuh kayak gini tampilnya nih. Nah, masuk ke dalam terus agak diangkat gini ke atas sehingga dia tidak ngunci di kuncian sini. Ketika dia terbuka aman tuh bisa keluar. Aduh, ini mau patah ini. Sebaiknya saya lem dulu ya. Aduh, memang harus tega kalau mau buka ini. Oke, kita lanjut next. Udah ngos-ngosan nih. Oke, kita lanjut buka baut yang ini lagi. Semoga tidak ada yang dol. Bismillah. Oke, aman. Aduh, alamat dol lagi nih. Semoga tidak. Wah iya. Kenapa yang harus sebelah kirinya harus dol semua, bos? Tuh, dol lah. Nah, sudah ini apanya lagi yang dibuka? Sudah kah? Ini kan sudah, buat ini sudah. Baut ini sudah. Berarti harus kita perhatikan tuh ke sampingnya, apakah ada yang perlu di yang kunci gitu plastiknya biar tidak salah. Nah, ini ada yang kunci nih. Oke, kita coba cek dulu ya. Jadi kan kita mau buka yang ini. Yang depan ini ya, agak depan. Nah, kita cari sambungannya dulu. Ada ndak kunci? Kuncinya cuma itu satu. Buntu aja kayaknya ya. Nah, ini ada kecil lah di situ. Tuh. Nah, itu dia. Dua sama kiri kanan. Jadi kita buka yang itu. Setelah berjuang begitu lama, nah ini dia penyebab yang bikin susah dibuka tuh nih.
Nah ini harus ditekan. Nah part yang ini ketika kita ingin buka itu harus ditekan dulu sambil ditarik-tarik naik, jadi kayak gini nih. Nah kita lihat part di dalam tuh, kalau udah kelihatan kita tekan pakai obeng sambil di hentak-hentak naik. Nah ketika udah keluar baru deh semuanya terasa gampang. Ya susah banget, ada satu ini sampai dilema tuh gimana ini, sampai susah banget bukanya. Ini itu intinya, alhamdulillah sudah kebuka. Nah, tinggal kita lanjutkan pemasangan jalur terbaru. Oke, sebelum itu kita buka lagi yang kotak putih ini. Nah pembukanya itu ini. Sebelahnya ngos-ngosan juga buka barang ini. Bismillah. Nah, kita simpan dulu. Kemudian sudah, apakah masih ada? Kita cek dulu ya. Oh itu masih ada dua nih. Ini sama di sini. Ini dulu. Kalau klaksonnya udah kelihatan di situ tuh. Ini kita buka, ini juga. Kiri kanan ya. Lumayan banyak nih. Oke. Harus diingat nih, yang di sebelah sini bautnya pendek, yang sini yang baut panjang. Hati-hati ketukar. Oh iya, ada juga nih baut di sini nih. Nah, ini sudah itu aja kayaknya. Oh sama di sini nih. Ada baut di situ. Oke. Nah, kita lanjut buka yang bagian part hitam ini. Nah, semoga kelihatannya. Lumayan juga ini. Nah, kita buka satu-satu dulu. Oke. Kemudian lain. Ini headlamp nih, nempel-nempel semuanya. Kita harus membukanya dengan hati-hati. Nah, ini kelihatan kan ini headlamp semua tuh. Hati-hati juga, hati-hatinya susah ini. Ini udah. Kemana ya? Ini kah? Ini udah. Oh iya. Bunyi-bunyi apa tuh? Jadi kita cabut dulu soketnya yang ini, yang orange dengan yang ini. Coba kita agak zoom. Kemudian ini saya sudah beli yang PNP yang sudah tinggal langsung pakai. Jadi kita sambungkan ini ke sini harusnya. Kemudian ini ke sini, kemudian yang ini ke sini.
Nah, seperti itu. Jadi ini ke sini, ini ke sini. Emang jadi soketnya udah PNP. Kemudian yang ini nanti ke reducer tambahan. Ini yang nanti ada klakson dan lampu dan lain-lain, seperti itu. Oke, jadi kita lepas dulu yang hitam nih. Kita menggunakan klakson keong model ini. Apa nih modelnya nih? Ultimate Style Horn Race Pro. Nah itulah, dia 12 volt dengan frekuensi suara 400 yang low dan 500 yang high. Jadi double ya, kita akan ganti kedudukan di sini. Oke, kita coba ganti dulu. Nah sebelumnya saya juga udah beli sekalian dengan relay yang PNP dengan motor kita. Jadi kita pasang dulu yang relay ini. Kemana tadi kabel-kabelnya? Nah ini dia. Jadi ini yang ke bagian besar sini. Oke, ini ke sini. Nah ini saya beli reducer atau converter apa namanya ini, dengan spek seperti ini, dari 48 sampai 120 volt menjadi 12 volt dengan 180 watt. Outputnya yang 15 ampere maksimal. Nanti kita pasang di sini. Jadi ada dua reducer nanti. Nah tadi kabelnya udah ada, nah kita sambungkan ke sini. Bismillah. Ini sudah PNP ya. Nah, kemudian kabel ini nanti yang akan nyambung ke sana kemari, wis. Nanti kita akan setting. Kita pasang dulu klaksonnya, baru kita setting di mana perkabelannya biar tidak mudah kena air ya. Oh, pertama-tama kita akan buka klakson itu dulu ya. Tuh baut klaksonnya itu tuh. Kita akan buka, kita ganti dengan klakson ini. Keras juga, bro. Setelah kita buka klakson ini, simpan ya. Nah, kita buka klakson ini kan dapat dua kabel nih. Dua kabel ini kita cabut dulu. Ini menuju klaksonnya kita cabut nih. Nah, ini nanti kita akan pasang ke klakson yang baru. Oke. Nah, klakson kita kan ada dua ini. Kelihatan enggak ya? Semua kelihatan ya. Sorry. Ini kan udah paralel nih, udah paralel dia sambung. Nah, masih tersisa dua kabel yang ini. Yang ini masuk ke klakson sini tadi. Ini nanti yang ini, yang nyambung ke sekring ini, dia masuk ke reducer atau converter. Oke, jadi kita pasang yang ini dulu. Plus minusnya gimana? Bebas kalau klakson. Nah, untuk mengetes apakah reducer ini udah menyala atau belum, kita coba hidupkan dulu ya. Oke, MCB menyala. Alhamdulillah, sambungannya aman. Kita akan coba hidupkan motornya. Oke, kita hidupkan motornya. Bismillahirrahmanirrahim.
Oke, MCB aman, reducer aman, berarti sudah bisa kita lanjut kalau seperti itu. Oke, jadi kita sambungkan dulu kabel klaksonnya, reducernya, terus kita tes bunyinya seperti apa. Matikan lagi. MCB-nya kita matikan dulu. Kita sambungkan ini yang merah ke merah. Yang hitam ke minus seperti ini, kurang lebihnya. Nah, kita klip, hitam juga kita klip. Oke. Oke, kita kemudian nyalakan klakson. Wih, klaksonnya 2 biji tapi. Oke, suara senyap tiba-tiba ada klakson. Sekali lagi. Wah, oke, jos. Terima kasih.